Genesis Tor 400. Klawiatura, która zadebiutowała w 2021 roku. Nie jest to żadna nowość. W sklepach coraz trudniej ją dostać. Czy będzie to lepsza klawiatura od mojego wysłużonego Roda 420? Zostańcie do końca, bo czeka Was pełne zanurzenie w świecie mechanicznych przełączników. Rozpakowanie Tor 400 to szybki temat. W środku znajdziemy klawiaturę z przewodem USB o długości 160 cm, magnetyczną podkładkę pod nadgarstki, plastikowy ściągacz do kick-upów oraz instrukcję obsługi. Prosto, bez zbędnych dodatków. Pierwsze wrażenie jest solidnie. Górna płyta z aluminium dodaje elegancji i trwałości. Podobnie jak w mojej poprzedniej. A co najważniejsze, to klawiatura jest sztywna i nie wygina się. Płaskie kick-upy i wystające switche nie każdemu przypadną do gustu. Mi jednak taki design bardzo się podoba i z pewnością ułatwi czyszczenie. Niestety gumowe nóżki mają tendencję do odklejania się. Miałem to samo w mojej poprzedniej klawiaturze. Więc to chyba cecha wspólna klawiatur Genesis. Plus za dobrą stabilność, ale tylko 1 stopień regulacji kąta nachylenia to trochę za mało. Czuję, że tutaj mogłoby być lepiej. Tor 400 wykorzystuje przełączniki Keil Red, liniowe, ciche i bardzo szybkie. Trwałość do 50 milionów kliknięć, skok aktywacji wynosi tylko 1,8 mm, co sprawdza się idealnie w grach. I czas reakcji 8 milisekund. Niestety brak wyczuwalnego punktu aktywacji staje się problemem podczas pisania. Często zdarza mi się przypadkowo wcisnąć jakiś klawisz, co bywa irytujące. Kick-upy wykonane techniką Double Injection nie muszę się martwić, że po kilku miesiącach oznaczaja się zetrą. No i oczywiście jest to klawiatura full size, czyli jedyna słuszna. Bo jak wiadomo, klawiatury full size są idealne do grania i pisania, a te bez numpada do Weź daj mi normalną klawiaturę, bo zaraz mnie coś trafi, no. Grzegorz Rycko polecał. Przyznam szczerze, że przesiadka z Roda 420 nie była taka łatwa. Układ klawiszy różni się delikatnie, co sprawiło, że minęło kilka dni, zanim się przyzwyczaiłem. W grach rewelacja. Czas reakcji i precyzja przełączników dają przewagę, szczególnie w dynamicznych FPS-ach. Jednak pisanie na tej klawiaturze to zupełnie inna historia. Wymaga to sporo wprawy, ale po kilku dniach jest lepiej. Jak głośna jest ta klawiatura? Posłuchajcie sami. Dźwięk jest delikatny jak na mechanika, ale nadal na tyle słyszalny, że w biurze mógłby przeszkadzać. Do gier i domowego użytkowania idealne. Moim zdaniem nie jest wcale głośniejsza od poprzedniej. A tamta była membranowa. Panel multimedialny to ciekawy dodatek. Pokrętło pozwala na regulację głośności i jej szybkie wyciszenie, a także steruje jasnością podświetlenia. Obok mamy przyciski makro do zmiany utworów i pauzowania muzyki. Proste, ale praktyczne. Fajny dodatek na co dzień. Podkładka pod nadgarstki, design ciekawy. Magnetyczne mocowanie działa bez zarzutu, ale brakuje mi miękkiego wykończenia. Plastik jest wygodny, ale przy dłuższych sesjach odczuwa się brak gumy lub pianki. To coś, co producent mógłby poprawić w kolejnych wersjach. Tor 400 współpracuje z oprogramowaniem Genesis, które pozwala dostosować makra, przypisać funkcje do klawiszy i skonfigurować podświetlenie. Możesz ustawić dowolny kolor dla każdego klawisza, co daje ogromne możliwości personalizacji. Aplikacja działa płynnie, choć wizualnie mogłaby być bardziej nowoczesna. Podświetlenie RGB to zdecydowanie mocny punkt Tor 400. Mamy do wyboru wiele efektów, od wibracji fal świetlnych, przez pulsowanie, po reakcję na wciskanie klawiszy. Możesz też przypisać dowolny kolor dla każdego klawisza, więc jest to opcja idealna dla tych, którzy lubią eksperymentować z designem. Jasność jest na przyzwoitym poziomie, a podświetlenie równomierne. Tutaj Genesis się postarał.
Tor 400 Keil Red to klawiatura, która spełnia większość moich oczekiwań. Jest solidna, szybka, świetna w grach, a podświetlenie robi robotę. Ma jednak kilka minusów, jak ograniczona regulacja kąta nachylenia, odklejające się gumki i średnia wygoda przy pisaniu. Czy jestem zadowolonym posiadaczem? W większości tak. Więc śmiało mógłbym ją polecić. A co wy o niej sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za oglądanie i do następnego.